Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los muab ib zaj xov xwm uas nyob rau lub teb chaws Amelikas coj los tham pub rau peb tau paub thiab tau noog rau lub sij hawm hnub no. Tiam sis li hnub no nyob rau teb chaws Amelikas cov tib neeg uas raug mob tus kab mob Corona los yog tus kab mob 19 no ces twb nyob rau hnub no kiag xwb 24 xuab moos. Lawv hais tias soj ntsuam tau ib hnub 24 xuab moos ces twb muaj txog li tias 3080 tus tib neeg uas raug mob tus kab mob no lawm. Yog tias nyob rau xws li txwm nkaus li ib lub hlis no ces twb muaj txog li hais tias 1 triệu tus tib neeg no lawm. Yog li ntawd lub teb chaws Amelikas no los kuj tseem muaj cov kab mob no coob tshaj plaws thiab cov tib neeg uas raug mob los kuj coob tshaj plaws. Ho cov tib neeg uas raug txoj kev ploj kev tuag no ces twb yuav muaj txog li tias 569 leej uas cov uas raug ploj raug tuag twb muaj li ntawd lawm. Yog li ntawd txhais tau tias nyob rau teb chaws Amelikas los yeej tseem muaj cov tib neeg raug mob thiab cov tib neeg uas raug ploj raug tuag coob tshaj plaws li. Nyob rau txhua lub qhov chaw hla dhau los yog txhua lub txhav hub cib los yog txhav loj thiab muaj nroog loj tib neeg nyob coob los lawv yeej muab kaw tag nrho thiab lawv yeej tsis pub cov tib neeg ntawd mus mus los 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 yog nyob mus dhau tej nroog ntawd ntau li. Thiab lawv tseem tswv ceev kawg nkaus cov tib neeg hla dhau teb chaws los yog, thiab cov tib neeg yuav tsum mus dhau qhov twg los yuav tsum coj npog qhov ncauj. Yog li ntawd tus kab mob Corona no los kuj tseem tshwm sim kub heev nyob rau teb chaws Amelikas. Lub teb chaws Amelikas yog lub teb chaws uas muaj cov tib neeg tuag coob tshaj plaws nyob deev dauj ua ntej rau txhua lub teb chaws lawm. Yog li ntawd lub teb chaws Amelikas no kuj yog ib lub teb chaws uas nim no tab tom muaj kev kub ntxhov nyob rau ntawm cov tib neeg tawm dub thiab tawm dawb thiab. Yog li ntawd lub teb chaws no kuj yog lub teb chaws uas tab tom raug txoj kev puas tsuaj kub tshaj plaws thiab. Yog li ntawd xov xwm kuv tsuas muab coj los tham me ntsis li no rau peb tau paub thiab peb tau noog xwb. Yog peb xav paub kom zaj xov xwm no tseeb thiab meej tshaj plaws no ces peb ho mus sau lub npe YouTube hais tias muaj lub npe tias Tin Tức 24 Giờ Online no na. Peb mus sau lub npe no na. Peb mus sau lub npe no ces peb yeej pom thiab peb yeej paub tias zaj xov xwm no nws yeej muaj tseeb thiab muaj tiag. Yog li ntawd thaum kawg no thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau peb mam sib ntsib.